ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯍꯥꯠꯄ ꯑꯉꯥꯡ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨꯒꯤ ꯐꯨꯜ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯅ ꯂꯥꯏꯛ ꯁꯤꯌꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯗꯨꯅ ꯆꯦꯅꯦꯜꯁꯤꯕꯨ ꯁꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯃꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯧꯄꯥ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯁꯤꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯊꯔꯣꯏ ꯈꯨꯟꯗꯨꯅ ꯀꯥꯎꯊꯨꯝ ꯇꯥꯟꯗꯨꯅ ꯆꯥꯔꯒ ꯍꯤꯡꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯑꯐꯪꯕ ꯎꯍꯩ ꯋꯥꯍꯩ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯂꯦꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯤꯄꯥꯁꯤꯅ ꯀꯥꯎꯊꯨꯝ ꯇꯥꯟꯕ ꯆꯠꯄꯗ ꯂꯤꯂꯥ ꯄꯥꯈꯪꯕꯅ "ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯋꯥꯅ ꯁꯤꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯍꯤꯡꯂꯦꯁꯦ, ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ, ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯔꯒ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯒꯗꯒꯦ ꯈꯜꯂꯛꯂꯤ"꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄꯗ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯂꯤꯂꯥ ꯄꯥꯈꯪꯕꯅ ꯇꯨꯄꯤ ꯌꯦꯛ ꯁꯂꯥꯏ 8ꯀ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯌꯥꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯨꯄꯤ ꯂꯩꯔꯦꯟ ꯀꯣꯛꯄꯤ ꯂꯩꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯂꯤꯟꯒꯤ ꯁꯂꯥꯏ ꯂꯧꯔꯗꯨꯅ ꯐꯖꯕ ꯂꯤꯟ ꯑꯃꯣꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯣꯜꯂꯗꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯁꯂꯥꯏ 8ꯀꯤ ꯂꯤꯟꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯎꯔꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ 8ꯅ ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯐꯥꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯂꯤꯟ ꯑꯃꯣꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯀꯣꯌꯦꯠ ꯌꯦꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯤꯟꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯔꯩ ꯃꯔꯩ ꯇꯥꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ, ꯊꯔꯣ ꯊꯔꯣ ꯑꯣꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯤꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯎꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯜꯂꯤ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ? ꯃꯥꯅ ꯀꯥꯎꯊꯨꯝ ꯇꯥꯟꯕꯗꯨ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯝꯊꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯂꯤꯟ ꯑꯃꯣꯝ ꯑꯁꯤ ꯋꯥꯟꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯍꯥꯟ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯂꯤꯟ ꯑꯃ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯉꯧꯕ ꯂꯤꯟ ꯑꯃꯁꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯕ ꯂꯤꯟ ꯑꯃꯁꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯤꯟ 8ꯇꯨ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯆꯠꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯤꯟ ꯑꯃꯣꯝ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯁꯤꯕꯒꯨꯝ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤ ꯃꯑꯣꯡꯅꯣ ꯈꯟꯖꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯂꯤꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯗ ꯅꯥꯄꯤ ꯑꯃ ꯆꯤꯛꯂꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯅꯥꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯤꯕꯒꯨꯝ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯤꯟ ꯑꯃꯣꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯏꯁꯤꯡ ꯂꯨꯞꯇꯨꯅ ꯆꯥꯏꯊꯣꯛꯂꯦ꯫ ꯂꯤꯟ ꯑꯃꯣꯝꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯍꯤꯡꯒꯠꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯥꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤꯒꯗꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯉꯧꯕ ꯂꯤꯟ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯌꯥꯗ ꯅꯥꯄꯤ ꯑꯃ ꯆꯤꯛꯇꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯂꯤꯟ ꯑꯃꯣꯝꯗꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯂꯤꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯅꯝ ꯅꯝꯈꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯗ ꯆꯤꯛꯂꯤꯕ ꯅꯥꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯅꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯕ ꯂꯤꯟ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯥꯄꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯂꯤꯟ ꯑꯃꯣꯝꯗꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯄꯨꯔꯛꯏꯕ ꯅꯥꯄꯤꯗꯨ ꯊꯅꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯖꯈꯤ꯫ ꯂꯤꯟ ꯑꯃꯨꯕꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯤꯟꯁꯤꯡꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯥꯛꯅꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯉꯥꯡ ꯀꯧꯏ, ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯂꯤꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯀꯧꯏ, ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕ ꯂꯤꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯃꯟ ꯀꯧꯏ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯤꯟ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯥꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯁꯂꯥꯏ ꯃꯈꯣꯏ 4 ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯇꯝ 3ꯕꯨ ꯄꯨꯔꯤꯕ ꯃꯉꯥꯡ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯈꯨꯃꯟꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯟꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅꯃꯛ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯂꯥꯏꯁꯤꯡꯗꯤ ꯃꯥꯡꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯂꯥꯏ 8 ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯤꯟ 2ꯅ ꯊꯅꯝꯂꯤꯕ ꯅꯥꯄꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯦ꯫ ꯅꯥꯄꯤ 3 ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯄꯨꯔꯛꯇꯨꯅ ꯊꯝꯖꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯧꯄꯥ ꯋꯥꯅ ꯂꯦꯟꯖꯔꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯆꯥꯎꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯆꯦ ꯑꯁꯤꯅꯁꯨ ꯃꯧꯄꯥꯕꯨ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯉꯥꯡꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯎꯖꯗꯨꯅ ꯂꯩꯖꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒ ꯊꯣꯏꯅ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯏꯇꯣꯞ ꯇꯣꯞꯄꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯈꯔꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯒꯥꯔꯤ ꯇꯣꯡꯂꯗꯨꯅ ꯈꯨꯡꯒꯪꯁꯤꯡ ꯌꯦꯡꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯂꯝ ꯀꯣꯏꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯖꯕ ꯑꯊꯨꯝ ꯑꯍꯥꯎ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯗ ꯀꯠꯆꯈꯤ꯫
ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯠꯆꯔꯤꯕꯗꯨ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯂꯧꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯤ ꯃꯥꯜꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯗꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯕꯣꯔ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯍꯥ ꯄꯥꯈꯪ ꯀꯔꯝꯕ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯁꯦꯝꯕ ꯃꯄꯨꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯈꯤ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯅꯥꯏꯒꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯦꯡꯅꯍꯟꯕꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯅꯥꯏꯅ ꯄꯥꯝꯖꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯉꯥꯏꯔꯪ ꯀꯧꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯇꯥꯔꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯀꯞꯆꯈꯤ꯫ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯄꯦꯗꯪꯉꯥ ꯀꯧꯕꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯤꯅꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯕꯨ ꯄꯤꯕꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯈꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯔꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯈꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯔꯪ ꯀꯧꯕ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯅꯗꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯅ ꯆꯠꯄ ꯈꯣꯠꯄ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯅ ꯍꯞꯇꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯖꯤꯡꯗ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯒꯥꯔꯤ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯨꯒꯤ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯤꯟ ꯊꯨꯡꯅ ꯆꯠꯂꯛꯄꯗ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯣꯛꯎ ꯇꯝꯈꯤꯕꯅ ꯈꯨꯟꯗꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯁꯒꯣꯜ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯆꯀꯥ ꯑꯗꯨ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯀꯥ ꯅꯥꯝꯃ ꯄꯥꯏꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯀꯥ ꯐꯥꯅꯕ ꯌꯣꯠ ꯑꯗꯨ ꯊꯤꯕ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯅꯥꯛ ꯅꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕꯗ ꯀꯧꯖꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯤ ꯂꯩꯕꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯂꯩꯕꯤꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯇꯦꯡ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯥꯡꯕꯤꯌꯨꯕ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯄꯤꯔꯥꯏꯅꯨ ꯀꯧꯕꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯥꯛꯄꯤꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯪꯖꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯄꯦꯗꯪꯉꯥꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯈꯤ, ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯤꯄꯥꯒ ꯂꯩꯕꯤꯗꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯒꯣꯜ ꯒꯥꯔꯤ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯀꯣꯏꯖꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯒꯥꯔꯤꯒꯤ ꯆꯀꯥ ꯅꯥꯝꯃ ꯄꯥꯏꯊꯣꯛꯈꯤꯗꯨꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯑꯃꯇꯪ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨꯕ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯆꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄ꯭ꯋꯥ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯖꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯤꯡꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯁꯤꯡ ꯆꯟꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯄꯣꯊꯥꯕꯤꯔꯒ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯏꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯤꯗꯥ ꯊꯥꯖꯔꯦ꯫ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯔꯨꯕ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯝꯖꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯧꯄ꯭ꯋꯥ ꯑꯇꯪꯉꯥ ꯀꯧꯕꯁꯤ ꯁꯤꯡ ꯃꯄꯨꯟ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯃꯨꯔꯇꯤ ꯎꯖꯔꯒ ꯄꯦꯗꯪꯉꯥ ꯀꯧꯕꯤ ꯏꯕꯦꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯐꯝ ꯍꯣꯡꯕ ꯌꯥꯗꯅ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯁꯤꯡ ꯃꯄꯨꯟꯗꯨ ꯊꯝꯖꯔꯒ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯄꯦꯗꯪꯉꯥꯒ ꯃꯤꯆꯥꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯒꯤ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯖꯔꯒ ꯄꯦꯟꯖꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯁꯒꯣꯜ ꯒꯥꯔꯤ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯒꯥꯔꯤ ꯆꯀꯥ ꯅꯥꯝꯃ ꯄꯥꯏꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯦ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟꯕ ꯉꯝꯂꯕꯗꯤ ꯏꯆꯦꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯁꯤꯡꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯆꯠꯈꯤꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯇꯪꯉꯥ ꯀꯧꯕ ꯃꯧꯄ꯭ꯋꯥꯅ ꯃꯆꯦꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯏꯟꯖꯔꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯖꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯖꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯅ ꯆꯀꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯧꯁꯤꯟꯖꯗꯨꯅ ꯄꯥꯟꯁꯤꯟꯖꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯀꯥ ꯐꯥꯅꯕ ꯌꯣꯠ ꯃꯇꯦꯛ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯥꯅ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯥꯡ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯃ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯥꯡꯒꯤ ꯊꯥꯡꯀꯣꯛ ꯁꯤꯠꯇꯣꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯪꯉꯗꯨꯅ ꯆꯀꯥ ꯐꯥꯔꯤꯕ ꯀꯣꯝꯗꯨꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯒ ꯊꯨꯗꯦꯛꯂꯦ꯫ ꯆꯀꯥ ꯄꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯕꯦꯝꯃꯁꯤꯡ, ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯅꯕ ꯆꯠꯄꯤꯔꯣ꯫ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯒ ꯑꯆꯥꯕ ꯑꯐꯕ ꯌꯣꯠꯅ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯣ꯫ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯖꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯥꯅꯕ ꯇꯧꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯑꯐꯕ ꯌꯣꯠ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯦ, ꯋꯥꯔꯧꯕꯤꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯄꯦꯗꯪꯉꯥ ꯀꯧꯕꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃꯗꯨꯅ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯏꯇꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯧꯄ꯭ꯋꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ? ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯏꯆꯦ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯇꯥꯎ꯫ ꯅꯪꯅ ꯁꯦꯝꯂꯤꯕꯁꯤ ꯀꯌా ꯄꯤꯔꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯕꯒꯦ? ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯇꯪꯉꯥꯅ ꯁꯣꯟꯊꯥꯡꯅꯅ, ꯏꯁ, ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯍꯤꯗꯤ ꯐꯅ ꯌꯥꯝꯂꯕꯁꯤꯕꯨ꯫ ꯃꯗꯨ ꯄꯦꯗꯪꯉꯥꯅ ꯇꯥꯖꯔꯒ ꯃꯃꯣꯟꯗꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯩ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯜꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯈꯔ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯄꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯇꯪꯉꯥꯅ ꯃꯈꯣꯜꯗꯤ ꯏꯆꯥꯎ ꯆꯥꯎꯅ, ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯃꯜ ꯂꯧꯅꯕ ꯁꯦꯝꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫
Pedanga kaubi mana magi mawong mataudu uzaraga hena hena nungsijaba hengalakhi. Mahaki manaktagi satningkhidri. Mahangna khalli. Ngasi aina nangbu thengnajabasidi mapu mana aigi awabasi ubiduna nangi nungsijaraба sakpham asi wanbiribani khanjaduna isorbu khurumjarakhi. Aduga hairei. Se aina piribasi gari sembagi nati ise wahage taw. Masi nangna lauksin bidrabadi aigi thamoisi yamna nungairaroi. Wa adu taraga atanga kawa pakhangna aisu asuk shaurabasibu sai kayam suraduna ise ka hairi tapna sonthangnana hairapagi mawongni khonjeli shauna tai. Madu taraga pedanga kaubi be mana haima aidi lanjakhre yumda lehauba ita adugi mawpani khanduna haijarubani matungdadi amuk haijararoi. Aina ngasi pigadoriba sibu matam punamakta thamjinbigani hairabadi ise ka amuk haijakraroi hairaga Rajkumarina makut kuning thauda siriba sanagi khudop maming thari badu lauthoklaga atanga kauba ibungogi makut kuning thauda sijan biraga sonthangnana hairei. Ise haiduna saubiri badu saubiraganu nangbu thijarakpada punsi asi tangkhai ama haujin khrabani. Aina marakta laksaduna ibungogi awat apa yengsinjagi masimatanga yabiyu hairamlaga Rajkumarina sagolgi dolai thauribani padobu yenglaga hairakhi. Aihak yumasida amukta sanglukhige yamna nungsibi si ama lehawi mangona chatlage tamlamkhige hairaga yumaduda sangkhi. Mana pirainubu yengjaraga sana lopa puthoktuna pire. Pirainuna karigino ibe matawbiganu haijarakhi. Pedanga kaubi ibe mana haijarakhi. Inama aihakna matam kuiri aigi punsigi oigadaba pot amatang thijarakpani. Adubu laiba phabana ngasida mafam masida thengnajare. Ina mana sanbiduna aigi nungsijaraba simatang thunghanbiyu. Aihak marakta laksakani. Aibu sanbiyu haijaraduna piraino kaubi ibe magi makhong koladuna kapsarakhi. Piraino du bhab tadabadagi hairakhi. Karino ibe mana haibiri basibu nana isini puagi mafamdagi kari pambibagi aikoina leijabo oirabadi soidana katsaki. Wadu taraga pedanga kaubi ibe mana atayamana sadi aina inama kaujaribasi punsi supagi kaujaba pinabiyu haijarakhi. Wadu taraga pirainu bhab tarakhi. Mahangna haijarakhi. Majai bema nana isini puadi yamna tona leijabani. Aikhoigini haibada kanamata leijadi. Hingnaba honajaduna lenjariba punsini. Karamna nanaina hoi haijagani. Wakhalado amukta wakhal tawbikho haijarakhi. Maduda pedanga kaubi ibe mana aigi warepti punsigi oina lepsarabani. Asum tawna pedangana nungsina haijarakliba wafamdo taraga pirainu kaubi ibe mado mana piriba sanalupado lawdaba ngamdaduna lahore. Rajkumarina chatkadabagi tholakle. Mahangna atangabu manakta kausinjaraduna asumna leplaga hairakhi. Aibu amu kauthok pikhigani ko apangjao ai chatlage matungna toina lakani. Maduda atangana kari thabak leibiribage toina lakpigani hairibasibu waidu taraga pedangana hairi. Aigi punsigi oigadaba pot ama adongida leire. Madu pidrabadi nahak kasum sangda leijagani. Wadu taraga atangana aigidi karisu leijadi. Pambiriba potu aigida leiba pot oirabadi isiana laubiyu hek hairi. Isi haibo waidu taraga pedanga marai sat tingthoktuna aina ngasai isi hairubaduna hairibani khanduna mahak yamna singba khangjinadaba saba chawang haibadu hek tai. Sonthangana haibo wani. Maduda atangana hairakhi. Aidi angang asuk oijaribasibu chawbagi wani. Aduna bomina isi kahonenglibadudi. Magi wadu taraga pedanga kaubi Rajkumarina hena nungsijaba hengalakhi. Magi sangwang oina ningai tawbagi wangang du tajaraga mahakpu nungsini yengjaraga sasaruki ke ningai jaw hairamlaga sagol gari tongkatuna
loinabisingga loinana chatki. Atanga kauba pakhang asina ningamdana yengduna leijahauki. Mahakna nganglamba amadi makhutagi khudop lauthoklaga magi khuningthaudo sijanbiduna muna yengjaraga khudop asi punsi chupagi manganbiganu lengdana nanakta thambiu hairambasing adu khanduna ahing nungthin animakta magi saktam uduna leiki. Masi adusu Rajkumari na punsi supagi oina inamma haiba mingausi kaujage phanganbiu hairamba aduna mahak laibaga sigi ningthaugi masani aduga aikhoina ipa ima kanasu leijadraba masani aigi laiba asi kayada thina tambiram khrabano aigi laibak thiraba ipa asigi maraiba asibu karamnabu tambiram gadaba khanjaduna awabagi saruk puduna sintagi polom kokta thongduna leijakhi. Asomna matam khara lairaba tungda nongma Rajkumari asisu atanga kauba ibungo mahakpu ujaruba numit adudagi chaba thakpa changdana leirakhi. Mahakna mapabung Maharaj ta haijarakhi. Hayengdi pabung Maharaj aikoi kumari khara lamkoi basachage sagol gari seksina semanbiu laibaga sigi phajaba mafam khara yengjaningi saksu aikoi mayamna pamba mafam amada thongduna chaminajage sagol gari singi thaunaba singsu aikoi kaina sing adum thaujage sana thangnaba polam punamak konungdagi pugadabani aduna sagol gari mangadang pinabiu haijarakhi. Masagi wadu taraga ningthauna nang hairi basi nipa amata yaholoi hairi banine phare phare isana namanabi nanai singa oinana lam yengloge hairabanina isana pa madu tawjaro. Mapa ningthaugi ayaba phanglabada Rajkumari na manai nupi singa du hairi sagol gari manga hairamle gari anidi konungdagi sana thangnaba pochai ngakta hapkadabani ahum amana aikoi Raj kaina ngakta tonggadabani thaubasu aikoi nupina thaugadabani nipa amata yaholoidabani khanganki. Nongandringaida Rajkumari na nganna haugatuna ningthaugi pukaidagi siang bora khara manai singri yathang piduna sagol gari da hapalle thongnaba kolik patra punamak makhal suna hawai thum morok pukham tengot machan suna haballe kana khangandana sanalopa magi khawda hapladuna manai mamanabi sing punamak suraduna makoi mayamgi manungdagi thauna phabi khara thulaktuna sagol gari thorokle. Asomdana pirainu kaubi ibe maduna nahan Rajkumari na hairamba mahak marang marakta lakani hairambadu ningsingjaduna leijariba yungkai punamak taru tanana sidok sengdoktuna thamjakhi aduga atanga kauba ibungo asina yahorakpa matamda masi yengladuna hairakhi ise ngasi asibu karam tholagadaba aigi tinasi anirak sure hariba kari kadaidagi ahawba yansang lakadoribano khangde hairakhi. Mawpagi wadu taraga masi adu swai lawi mapuningdu ningkok tawna leibaga Rajkumari na toina lakani hairambadu ningsinglaktuna leiringaida sagol gari sing lakpa ukhi makoi leirak aduda gari sing adu tharaduna hoina ma haina Rajkumari na kaujarakhi. Magi matawadu yengjaraga Rajkumari gi loinaraiba mamanabi sing aduna pungangakhi makoi mayam changduna puraiba pot singdu atangagi mamang sangoida loina honjelle sagol sing aduna thauri asangba singna mangakta huktuna sajik janaba ponduna thamki. Pirainu kaubi ibe mana masi thoklagani khanduna sangoi lokoi punamak sengdok taithoktuna thamjahobagi mapana ikaibadi phangkhidre konungi leisabi mayamna cheng boradu thangjanba ngamdrabada pedanga kaubi ibe mana hairakhi inama mahakpu leitabra ai lagle khangna kadaida bu lolibano tawgani nahandagi mapuk ama isum sumdribani ngasidi mapuk to sumtholage laklabani. Pirainu bu yenglaga inama mahabu kadaida leikrabage hangjarakhi. Pirainu na majai bema mahak haibadi kanabuno nanaigi ipwadu bora hangjarakhi pedangana inama sima nahana ipunsi supagi inama oijarage haikibadu haujipu amuk kaukthokpirabara hairakhi. Pedangagi ningaida
ꯄꯤꯔꯥꯏꯅꯨ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗꯗꯨꯅ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯌꯨꯄꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯉꯔꯥꯡ ꯆꯥꯛ ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯥꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯄꯣꯊꯥꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯄꯦꯗꯉꯥꯅ ꯏꯅꯝꯃ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯒ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯊꯣꯡꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯤꯔꯣ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯑꯅꯥꯕꯒꯤ ꯊꯨꯅ ꯐꯅꯕ ꯀꯔꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯇꯧꯒꯗꯒꯦ ꯍꯪꯖꯔꯛꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯇꯉꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯈꯤꯗꯨꯅ ꯄꯣꯝꯐ꯭ꯔꯤ ꯆꯤꯡꯈꯠꯇꯨꯅ ꯇꯨꯝꯕ ꯁꯥꯖꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡ ꯃꯆꯤ ꯑꯃꯗ ꯉꯦꯛ ꯐꯝꯊꯔꯒ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯝꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕꯒꯦ, ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯉꯝꯕꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯆꯠꯆꯈ꯭ꯔꯒꯦ꯫ ꯃꯤꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯟꯅꯒꯅꯤ? ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯌꯧꯔꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯅꯤꯉꯣꯟ ꯑꯣꯏꯕꯤꯅ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯔꯕꯗ ꯅꯤꯉꯣꯟꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎꯗ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕꯗꯤ ꯇꯧꯕꯤꯔꯛꯀꯅꯨ꯫ ꯃꯤꯅ ꯎꯅꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯤꯡꯂꯨꯕꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯟꯅꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯐꯨꯛ ꯍꯦꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯇꯉꯥꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯒꯤ ꯈꯨꯖꯦꯡ ꯇꯥꯛ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯥꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯋꯥꯖꯩ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯅ ꯁꯥꯎꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯈꯥꯝꯕꯤꯔꯒꯅꯨ, ꯆꯠꯆꯔꯒꯦ꯫ ꯃꯤꯅꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯄꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯪꯗꯕꯤ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯨꯈꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯇꯉꯥꯅ ꯐꯩꯖꯨꯞ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯏꯆꯥꯎ ꯆꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯏꯀꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯕꯁꯤꯕꯨ? ꯄꯦꯗꯉꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯑꯩꯅ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯍꯦꯛ ꯃꯁꯥꯎꯏ꯫ ꯅꯍꯥꯟꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯍꯤꯗꯤ ꯐꯅ ꯌꯥꯝꯂꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯍꯧꯕꯗꯥꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯏꯀꯥꯏꯔꯤꯕ? ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯍꯧꯒꯠꯄꯤꯔꯣ, ꯅꯅꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯌꯦꯡꯕꯤꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯅꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯑꯇꯉꯥ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯖꯥꯒꯤ ꯈꯨꯖꯦꯡ ꯄꯥꯏꯖꯔꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯈꯤ, ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯏꯖꯔꯤꯕ ꯈꯨꯖꯦꯡ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯏꯖꯕ ꯐꯪꯍꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯇꯥꯖꯔꯒ ꯄꯦꯗꯉꯥ ꯀꯧꯕꯤ ꯏꯕꯦꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯄꯦꯟꯖꯅ ꯃꯤꯂꯨꯒꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯁꯤꯟꯊꯅ ꯃꯕꯨꯡꯉꯣꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯖꯗꯨꯅ ꯂꯩꯖꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯄꯤꯔꯥꯏꯅꯨ ꯀꯧꯕꯤ ꯏꯕꯦꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯧꯄꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯖꯅ ꯔꯥꯖꯀꯩꯅꯥ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯌꯥꯎꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯊꯨꯡꯖꯅꯕ ꯌꯨꯝ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗ ꯊꯝꯈꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯃ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯑꯔꯦꯞꯄ ꯋꯥꯕ ꯊꯝꯅꯖꯈꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯩꯅꯥꯁꯤꯡꯅ ꯊꯣꯡꯕ ꯊꯥꯛꯄ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯕꯨ ꯊꯤꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯈꯤ, ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯣꯏꯖꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯍꯧꯒꯠꯄꯤꯗꯨꯅ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯨꯔꯣ, ꯅꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯅ ꯂꯥꯡꯖꯔꯤꯕꯁꯤ ꯂꯣꯏꯖꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯇꯉꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯒ ꯂꯩꯖꯔꯕꯅꯤ, ꯏꯕꯦꯝꯃꯁꯤꯡ ꯂꯦꯡꯕꯤꯔꯛꯀꯅꯤ ꯈꯟꯖꯗꯨꯅ ꯏꯀꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯂꯣꯠꯆꯕꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯄꯦꯗꯉꯥꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯈꯤ, ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯈꯪꯕꯤꯔꯤꯕ? ꯑꯇꯉꯥꯅ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯍꯧꯔꯛꯄꯗ ꯇꯤꯟꯁꯦ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯆꯨꯝꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯈꯟꯈꯤ, ꯉꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯆꯥꯔꯒꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯆꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒꯅꯤ ꯈꯟꯖꯗꯨꯅ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯩꯁꯥ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯖꯗꯨꯅ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯄꯦꯗꯉꯥ ꯀꯧꯕꯤ ꯏꯕꯦꯝ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯛꯁꯨ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯂꯛꯈꯤ, ꯃꯊꯃꯣꯏꯁꯨ ꯄꯨꯕ ꯉꯝꯖꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯛꯂꯨꯛ ꯐꯖꯕ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯂꯗꯨꯅ ꯑꯇꯉꯥꯕꯨ ꯐꯝꯍꯟꯗꯨꯅ ꯀꯩꯅꯥ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯒ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯈꯤ꯫ ꯄꯦꯗꯉꯥ ꯏꯕꯦꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯌꯦꯡꯖꯈꯤ꯫ ꯃꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯞꯂꯕꯅ ꯑꯇꯉꯥ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯊꯣꯏꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯃꯆꯦ ꯌꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯇꯉꯥꯅ ꯏꯀꯥꯏꯔꯞ ꯇꯧꯅ ꯊꯨꯅ ꯆꯥꯔꯗꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠꯈꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯆꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯊꯤꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯖꯗꯕꯅꯤ, ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯪꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯖꯕꯗꯒꯤ ꯃꯆꯦꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯨ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯣꯏꯖꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯗꯤ ꯎꯍꯟꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯀꯩꯅꯥ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯑꯇꯉꯥꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗ ꯄꯥꯟꯕ ꯍꯩꯁꯤꯡꯗꯨ ꯍꯦꯛꯂꯗꯨꯅ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯅ ꯑꯇꯉꯥꯕꯨ ꯄꯥꯝꯖꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯖꯈꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯪꯗꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯖꯈꯤ꯫
Asumna nungaina leiraba matungda hanba yabagi matam oiraktuna atangana sagol singdu singsenduna sagol gari du ningthina semduna thamle matam asida pedanga kaubi ibemana manamabu imungda kausiladuna mana purakpa sana lupagi khawadu sinare aduga siang bora sing hawai sing punamapu mabungo bu honjelhalu ayhak marak marakta puraki kolik punamak sisu amuk puthok pusin taunabani asum leijahorasinu hairaga ras kaina singna sagol gari thauduna mabungo bu singna yengjaramlaga chatki ngasidi ras kumaridu mabungo gi thamoi masak khangjarabada mamon nungaina konung yogjakhi matam asida mantri asina ningthaugi mafamda changjaraduna hangatjarakhi lainingthau ibungo haujikti angang singa sisu chawba mapung mari pharakle aduna Rajkumari bu nanai aigi isada luhongba yaragadra hangatjarakhi ningthau aduna hairakhi mantri nang hairibadu aisu khangi adubu nang ai nungsinabagi matungina nangna isanupi nangi namok oige hairibani adubu isa singi apamba haibasu lairibani aduna ai khoi anigi apambada thabaksi ohel ngumsi angang singi apambada ai khoi ani suyasi aina pokpa nangna pokpa isa singasi amatani nangai mapani haiduna makhoi thamoi masak khangdana thabak tawrurabadi makhoi thamoida yaninglamdrabadi aikhoi animak dos legadoribani adugi su mathakta aikhoi ani su nungsinariba sisu yengthina boirakadoribani nangnadi aibu amadi isanupibu nungsibadagi aigi isabu nangi namo oige piro hairabada aina matam khara leiraga khanakisi haikibadu atai amagi natti isagi mapuning karamna tawribano khaningduna haikibani mantri ayhak yamna wai sangsara sida jiba punamak mana pamjaba ningjaba lairibani ningjariba pamjariba dubu ngami khanduna namatpa thoktuna khaidongnaba thoklabadi makhoi mapunchi chupa kaina maisak puduna khanjakhribadugi wakhalda laikhiba thoklabadi adubuni dos haibadu mapuroibal lairaba mahangna ningjakhiba mahang adugi wakhalda matam pumbada sinta tauduna laikhiba thoklabadi khalliba mahaksu achoba dos oigadoribani aduga ngami khanuna piruriba haksu dan taurubagi mai phangdaduna isagi achoba dos ama oigadoribani jiba singi khwaidagi achoba dharmadi thamoi yanajaba sina thoiba dharmani aina hairiba sida nangnadi macha piningdaduna hairibani haina khalambasu yai adubu yansinaba yadaba pot ani yansinarabadi hu onbani hu adubu thaklurabadi jibadu siba tabani aduna aina munna khalibani nangna nachani padubu isanupi asiga unhanduna makoi thamoi anidu yananaba hana honakho makoi anigi mathumoi nabu yanajarabadi aigidi ayetpa matalaiti sangsada lairiba miyoi khudingmaksi amatani haina khalli adubu aina pamjadaba piba yadaba hairagadi yak salai tinaba misaktadi aina piba ngamloi natrabadi laira nang atonata achawa sang kari amata khaiba leiti maram asidagi aina awaba saruk puduna wakal nungaitana lairibani isanupi asisu magi karamba ningba pamjaba laibano khangdi nomaijing khudingi ras kaina singaloinana sagol gari tongduna leibaga sigi khungang sing koiduna salibani aina nafamda hairibasi achumbani isanupibu nangi namau oibige haibasi aigidi laibak phabani adubu isanupina kari khalibano haibadu khangdabana aina nangi nachani paga unhalu hairibani aina hairibasida mantrigi puning naning thungdaba yawra aigidi mahak mathantadi mana pamjabana aigi pamjaba oirage aihak dos langsinaba amuk tawraroi khali hairakhi ningthaugi dharma oiba nungsiba wadu taraga mantri adu mamon nungaina ningthauda khurumjarakhi mantri na mayum yorabada khalakhi ngasi iningthauna takpirakhiba wafam adu yamna dharma oiba wafamni
Miyoy bai koi se matot karak pa matam asida khwai tigi hena maru oi ba matam ni. Matam asida apam nung sige akan ba matang ni. Miyoy kaya na apam nung si thungna jaduna matamoy singdu penjaba oi jari bani. Aduga amana apam nung si laina jaraba kaya su mapa mamana pami pamde haiduna sena khaina handuna matamoy singdu mapunsi supa khaina maisak puduna ningba thungdana lenjari bani. Makoi sing adubuni ining thauna dos pamni hairi badu khanjaraduna mantri gi puning adu on balagli. Ning thauna hairakpa taibang jiba singbu nung sibagi wafam adu asum mani khanjaraduna aigi sagi damak ahaksu manak pamjaba nung sijaba yana jaba mahak adubu aigi imo oirage khan khiduna mahak amu hana Rajkumari bu mama oige hai khidri. Ningthau asina machanupi ga chaminaruba kaina sing adubu kausilaga hanglakhi. Nakoina nahan pukhiba kon sing adudi purakpu udi kanada pithoklamlabage maduda kaina sing aduna khumjarakhi. Iningthau ibungo kon sing adu ibemana matung amuksu satkadaba laibana amuk puthok pusin tawba wai silli khanduna ai khoina sak safa maduda thanamle. Ningthau adugi puningda masana khalibadu khangladuna nokmi nokmi tawraga hairi. Nabe mana amuk puthok pusin tawba nungaitre haiduna thanammi haiba. Phare phare nabe mabu kaidungai amuk satke hairi banone. Lainingthau nomaijing da satkani hai. Mafam du yengbada puning yamna nungsi. Ibe mana mafam du yamna nungsi jakhri. Mafam du hek yaubaga ibe magi mathamoy yamna haraujai penjai hairakhi. Wadu taraga ningthau asina bhap tai. Mangna khali. Mangna pamjariba adubu aisu mapa ama oina khangjaningi. Isana mathamoyna pamjaba nungsijaba mahak adubu aina amuk hena nungsijagani. Isadagi hena luna tawgani. Aigi isadi mahak mathantani. Magi ningjaba thunganba haibasi mapa aigi thaudangni. Mamana nauna thambiramba mahakni. Magi maning thunganduna isagi mating panglage khalagli. Aduga ningthau aduna amuksu hairakhi. Nakoina nahan pukhiba sengbora sing adudi nakoi mayam chaba konabra. Maduda kaina aduna khumjarakhi. Iningthau aikhoina sak chafam aduda laisabi ama lei. Ibe amana mahakpu yamna luna tawi. Aremba sing adu mangonda pithoklamle. Ningthauna phare phare nabe magi manakta sassaro hairakhi. Ningthau aduna khali. Aigi isanupina mathwaina tajabani pa amadi leirese. Mahana pukriba pot sing adubu amuk hana puthok pusin tawbugi mahutta adum laijaura sino haibawa. Aduga lam koiba satpadabu seng bora sagol gari ama puriba. Machanupi aduna ningsaba nungsijaba ama leire haibasi khanjaraga mapukningdu nungsijarakduna mamabu ningsinglaktuna mamitaki pirang sintharakhi. Mama leijaduna isana pambadu maning tawna mamada haijagadaba matamni. Isanabu mathamoyna pamjarabadi yak salai tinadrabadi isagi maning thungjarasinu haina khanki. Nomaijing numit yoraglabada kaina sing adu koiba chanabagidamagta konungda lakhi. Maduda ningthau aduna machanupi Rajkumaribu manakta kausiladuna hairakhi. Ibema ipana isagi nafamda wa matangdi hange. Nakoi mayamna thungduna chana thangna balangliba imung aduda leiba mi sing adugi yek salai karino khangbra. Khanglabadi ipada mukta hayuba. Rajkumarina Pabung makhoi yek salai di luang oiramali hairakhi. Wadu taraga ningthau aduna mapuning nungaikhi. Mapa ningthauna khanki. Adu oirabadi isagi maning thungjarasinu. Asumna khanduna ngasidi nakoi mayamgi sharu namaseng hawai puroidra. Nakoi mayamna haptagi sathok pirabadi imungdu waroidra hairakhi. Rajkumarina Pabung ngasidi seng bora amakhakta purage nahangisu lehauri. Adu oiragana yansang mana masing khara yamna pukhodana hairakhi. Machanupi aduna makhoigidi mi ani khaktani mana masing yamna purabasu pattuna mangkhigani hairai.
Wadu taraga ningthau asina imung adu lukhrabi macha oirabra haina khanki. Ningthau asina macha nupi wakhaldu loina khangkhre. Raj kaina singdu satkraba matungda ningthauna ahanba sagol gari thoramba manai adubu kausilaga hairakhi. Nahana sagol gari yadaduna semlakpa mafamdu karam karamba mioi thengnarkhibage. Gari thawani paduna Maharaj bungo khungang adugi mayai oiramna yum amada masin mopani haiduna laisabi amaga pakhang masak phajakraba amaga leirami. Laisabi adugi mopani haidibani pa adugi mioi mitau phajaba sakpham yengjabada mifam hongba yadi. Haidibani pa pakhang aduna gari gi saka asi sembirakpani. Masi adusu yamna ingtapi mong hadi. Aikhoigi bema Rajkumari gadi yamna chanaba mali. Ibemana chatlibasi makhoida chatkadaba mali hairakhi. Wadu taraga ningthau adugi puningdu ne takhi. Ningthauna khankhi aigi mak oigadoribani pa adubu amuktang ujaningida. Gari thawani pa sina tambadagi magi phajaba mioi mitaudi phajari haiba khangle. Adubu masak oina ujabadi phangdri. Isana nungsijaba mahakpu ainasu bhapna nungsiba hauredo khanjakhi. Asumna numit adu haukhre. Asum lairakpana nongmadi ningthau asina yahuraktuna masa sengdoknaba tawringaida lin ama laktuna ningthau asida sikle. Ningthau asina lin asibu hanaba tanabada hatpa nanghaudre. Ningthau asi lingi hugi chaina phangbada gyan mangduna tutharakle. Konungda lairiba manai singna pusilakle. Ningthau aduna yamna wana hairakhi. Mafam khangaudana lin ama laktuna siklamle. Wadu tarabada manai singna lingi maiba kauraduna yenghalle. Adubu kanaba karisu phangdre. Ningthau gyan mangduna asibagum laikhre. Ningthau manai sing sagol tongduna laibag asida lairiba lingi maiba punamak konungda karaktuna. Ningthau bu lina chiktuna awaba tariba sibu kalu. Ningthau pharabadi mana mathum chauna pigani lauri ingkol pigani haina sagol paulau thorakhi. Maduda laibag atuda lairiba lingi maiba khudingmak magi hidak puraduna langnakhi. Makoi khudimuna tawriba hidak sing adu karimata kanaba phangkhidi. Ningthaudu sibaga pangkhak oiduna laikhre. Rajkumari du awabagi masak oikhre. Tawpham khangkhidre. Mana sagol tongmani pamap tharaduna atangabu kaubiru so hairakhi. Manayaduna sagol tongduna atanga kaubai bungobu kaurunaba laksakhi. Manayaduna atangabu yengjaraduna ningthauna oihauriba amadi Rajkumari na mabu kauru so tharakpani haiba wadu tamjakhi. Wadu taraga atangana kari upaina ningthaubu kangadagi khalakle. Mana ningsinglakhi. Mana ngang oiringaida kauthum tanba chatpada lin mayam laktuna lin amada makhoi mayam sangduna yetpadagi lin ama asibagum taduna leirabada lin angangba mana napi ama puduna laklaga ising luptuna haidokpada hingkhibadu maduda mahana khalli. Ngaside hangna napi adugi sang yenglage khaladuna mafi maron hongdoksaraga mana sena thamjariba napi ahumdubu khurumjaraduna ngasigi numit asidagi guru nakoi ahumgi kripa shakti phangba oijarage hairaga napi sing adu puduna sagol tongminaduna thuna konung yorakle. Matam adudadi ningthau adu maiba sing aduna haiduna mapanda puthoktuna thanami. Atangana hek thunglabaga panthaba tawduna ningthau adugi khujengdu paiduna mihun yenglami. Aduga hairakhi. Ising asengba phaba thakpa yaba kharadang pibiu. Wadu tabada Rajkumari na masamangna isingdu purakuna mabungoda pire. Atangana ising aduda mana purakpa angangba lin aduna siraba lin amom hingalan khiba napi adu thadaraga mathamoida khurumjarakhi. Aina imen asimangna ujahoba asibabu hingalan khiba he guru nafamdana naina khurumjari. Nahaki thaujaldagi ningthau asibu hingalan biu khurumjaraga
ising aduna ningthaugi mayada khara thadaki mamit ani manakong ani masa punamak ising duna khikdokpikhi ngaihaktang leiraga ningthau adu tumlubagi matawgum mapugi nam soladuna hawalakle mahangna ising thangningi hairakhi maduda atanga ka waibungo aduna napi habliba ising patra adu piduna pithakhi aduga atangana napi adubu asengba ising damu samthoksaraga mana phini yomduna phireida yepsakhi ningthau aduna gyan taraktuna manai singda aibu kari tawkhrabage hain hanglakhi manai sing aduna thokkhriba punamak ningthaugi mafamda tamjakhi ningthau aduna hairakhi aduna oiba tai ahaksi siruraba haibadunidana ngasi aina thenakhiba sing adu angakpani ma hawalaktuna phampham langda phamle aduga manai sing amadi mantri punamakpu kausiladuna phamhale aduga hairakhi taw aigi nungsiraba praja punamak amadi anga mathau oibiriba punamakki mafamda aina ngasi oiruriba thengnaruriba punamak sethadana tamlage ngasi asi aina yahauraktu isa sengdokjanaba tawringaida mafam khanghaudana lenama laktuna aingonda siklami ayang matam kharadi gyan taraduna chaina khanglami adudagidi gyan mangkhre madugi matungda aigi nakta saun thauri paibani pa amaga saitu paibani pa aniga makhoi ohum laktuna aingonda hairakhi ningthau na haujikti nangi matam loire nangmu lauba aikhoi laglibani salasi haiduna aigi khut ani si pulladuna saitu paibani pa aniduna aigi tungda chalu hairaga aibu puduna chali maduda aina makhoida hai nakoi ohumna puduna chali basi mafam kadaidano karigidamak aibu puduna chali bano maduda makhoina maharaj nahakpu aikhoigi ningthauna magi matam loire mahakpu lau so haiduna nangbu puduna chali basini maki manak yauraga maramdudi nangna khanglakani hairakhi aigumna pharakpa mi mayam thampham ama leirami mafam aduda aibu thajenduna thambiramlaga hairakhi lairiba miyam se horen jomraj na mathang mathang kausilakani maduda nangi naming korakpada nahak sangadabani haujikti mafam asida leikho hairamlaga makhoi ohumdu chatkhi aihak matamduda ayuki karigumba mata saraktabana ising yamna khawranglami makhoi mayam adugi mayaida ising sapu achauba kaya ising thanna haptuna manakta hairang lairang kaya thamduna mi singdubu lairiba nupi aduna kaushenduna hairei imagi bungo imagi bema nakhogi aram kharamba kungnaba haiduni imana ising ayingba hairanga hawba thamliye napuk thana chara ro lao haiduna kaushenduna pithakpa pijaba tawi mayamdu aram khorangba koknabagidamak magi singdu thai hairangdu jai makhoi sing adubu jongi sabada kaushili asumna mathang mathang kaushilakpa matang asida ai leibaki khungang amadagi hanubi thopi kobi ina yamna khunbi nupi si khibi yamna kui khrabi asi heklai mahak lakpada makhoina thinglamliba thongdo hek hangdorakhi mana sum yenglakpada aibu mana hek ure mana para parap sangsilaktuna gi khujengse tap pairaga isingdu kona thau aiga hana wari amatang sakisi haiduna aibu singduna mafamdudagi puthokle matawaduda ising amadi hairang pijaribi nupi aduna munna yengduna lehauki hanubi aduna asawba manba mawongda mahak jom unadringaida aihaka wari amatang hana sendokna daba yadi aigi yumda satsi haiduna pure mayamdusu karisu khangdabanina karisu haidana lehauki magini haiba yumdu yaurabada hanubi thopina hairakhi lailing theo ibungo nanai hanubina khurumjari nanai ibu ngakpiu ibungo ne isingdu thakhiba amadi thamliba hairangdu sakhiba tarabadi laining thodi amuk taibangda hanba yararoi khanjaduna nanaina laining thauna ising thake thangalakliba khojeng paiduna singjarubagi dos tawbiganu nanai iran ngakpiu mafam asi khamnung leibakni lairiba sing asi asiba ngaktani
ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯤꯊꯛꯂꯤꯕꯤ ꯏꯃꯥꯗꯨꯅ ꯈꯥꯃꯨꯡ ꯀꯤꯀꯣꯏ ꯂꯥꯡꯉꯣꯟꯕꯤ ꯀꯧꯏꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯕꯨ ꯊꯛꯂꯨꯔꯕꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯗ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯈꯟꯖꯗꯨꯅ ꯅꯅꯥꯏꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯐꯖꯕ ꯙꯔꯃ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯅꯤ ꯈꯟꯖꯗꯨꯅ ꯈꯥꯝꯖꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯊꯣꯄꯤ ꯀꯧꯕꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤꯗꯤ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯃꯥꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯗ ꯄꯥꯜꯂꯤꯉꯩꯗ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯆꯔꯟꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯗꯥꯟ ꯇꯧꯖꯩ꯫ ꯇꯥꯏꯕꯪꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔ ꯑꯇꯣꯟ ꯑꯇꯥꯁꯤꯡꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯅ ꯆꯥꯅ ꯇꯧꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯛꯈꯤꯕꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯟꯕꯗ ꯋꯥꯒꯗꯕ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯗꯨꯅ ꯆꯥꯈꯣ, ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯖꯔꯛꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯅꯅꯥꯏꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯄꯣꯂꯥꯡꯗꯨ ꯁꯤꯔꯕꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯩ ꯊꯥꯈꯤꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯖꯟꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯇꯔꯕꯨꯖꯥ ꯑꯁꯤꯃꯇꯪ ꯆꯠꯅ ꯆꯠꯅ ꯆꯥꯖꯈ꯭ꯔꯒꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯜꯗꯤ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯍꯪꯖꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯍꯅꯨꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯖꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯉꯩꯗ ꯏꯁꯣꯔꯗ ꯀꯠꯆꯈꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔ ꯑꯅꯪꯁꯤꯡꯗ ꯇꯧꯖꯈꯤꯕ ꯗꯥꯟꯁꯤꯡꯗꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯃꯥꯡꯍꯟꯗꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯃꯄꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯤꯕꯤꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯃꯁꯤ ꯃꯃꯜ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯜꯗꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯁꯦꯝꯕꯤꯕ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯀꯠꯄꯤꯌꯨ, ꯃꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯌꯧꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯊꯣꯄꯤ ꯀꯧꯕꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯩꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯃꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥ ꯎꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯄꯤꯈ꯭ꯔꯣ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯁꯪꯁꯀꯥꯔ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯏꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯤ ꯏꯃꯥ ꯊꯣꯄꯤꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯝꯂꯒ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯈꯤ, ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯕꯗꯨ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯤ ꯑꯅꯥꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯂꯤꯟꯒꯤ ꯃꯥꯏꯕꯁꯤꯡꯅ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯔꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯅꯣꯡꯗꯝꯗꯒꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯇꯣꯡꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃ ꯊꯥꯔꯗꯨꯅ ꯅꯅꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯀꯧꯈꯠꯍꯟꯗꯨꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯛꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖꯀꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯇꯧꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖ ꯁꯤꯡꯒꯠꯂꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯇꯧꯕꯤꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯒꯠꯍꯜꯂꯤꯕ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯍꯜꯂꯛꯎ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯆꯥꯎ ꯁꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯍꯥ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯃ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯖꯔꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣ? ꯅꯃꯤꯡꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯧꯕꯒꯦ? ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯄꯥꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯏꯕꯪꯗ ꯍꯤꯡꯖꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯇꯉꯥꯛ ꯀꯧꯕ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯈꯤ, ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯔꯥꯞꯄ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯃꯗꯒꯤꯅꯤ, ꯏꯃꯤꯡꯅ ꯑꯇꯉꯥꯛ ꯀꯧꯏ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯣꯛꯄ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡꯗꯤ ꯅꯣꯡꯒꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯅꯥꯏ ꯏꯆꯦ ꯑꯃꯒ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯄ꯭ꯋꯥꯗ ꯂꯩꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯀꯧꯁꯤꯟꯖꯔꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯍꯩꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯈꯪꯂꯨꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯅ, ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖ, ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯩꯅꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯂꯤꯕꯗꯨ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯃꯥꯏꯕꯕꯨ ꯈꯪꯖꯕ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯔꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯏꯆꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯤꯁꯛ ꯈꯪꯂꯝꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯀꯔꯤ ꯀꯠꯂꯒ ꯃꯥꯅ ꯄꯦꯟꯕꯤꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ? ꯅꯪꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯄꯤꯕꯗ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯑꯊꯤꯡꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯈꯤ, ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯄꯥꯅ ꯄꯤꯅꯤꯡꯕ ꯄꯤꯕꯗ ꯅꯆꯥꯒꯤ ꯑꯌꯦꯠꯄ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ, ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯥꯎꯕ ꯋꯥꯔꯧꯕ ꯇꯧꯔꯒꯅꯨ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯄꯤꯔꯒꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯨꯅ ꯈꯟꯖꯔꯤꯕ ꯏꯃꯥ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯣꯛꯄꯤꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯈꯤ, ꯙꯔꯃꯅꯤ ꯙꯔꯃꯅꯤ ꯂꯩꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯉꯥꯜ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯁꯤꯗ
Maza ibema pidrabadi kanadabu pigadagi. Masida ningthauna atangabu yenglaga hairakhi. Ibungo, ipana peladuna piriba mana asibu nathamuida penaba leibra. Nakoi ani luhonglaba matungda nahangna leibaga asigi ningthau oiragadabani. Ipadi an oisilagle hairakhi. Masigi matungda ningthau asina hanubi thopi kobi adugi tarbuja ma sarakpadu ningsingladuna taibang siamba mapugi saranda usop achauba ama tarbuja yauna kasakhi. Hanadagi su ningthau asi atonata laira nang punamakpu luna sana tawjaba ningthauni. Handak hanubi thopi unarubadagi amuk hena dharmagi lambida khong thangjenduna atonbasingi mateng pangduna leijakhi. Ningthauna numit afaba yengladuna atanga masin mawpabu konungda kakhotpiraduna thamlaga maja ibema pedangabu luhongbikhi. Luhongba numit aduda pirainu kaubi ibemaduna manem saraduna pedanga kaubi ibemabu okshabagi mafajadudi kariga praman oigani. Ningthiba punamangna tangjanafam oirabi mahaki fajababu ujaruraga mantrigi machanipा asigi thamoidu pungau ngaukhre. Mahak Rajkumari yokan punamak mangkhre. Pirainugi nungsibada mahak pungau ngaukhre. Mahakna mapa mantrigi mafamda manaising thajanduna pirainubu haibinaba hangatjakhi. Mantri aduna ningthogi mafamda nolongna khurumjaraduna haijarakhi. Lainingthoi bungo nanai mantri bu ngakpiu. Nanaina haijagadoriba wafam asimatang ining thauna thaujanbiu. Mantri gi wadu taraga ningthauna hairakhi. Mantri karama wafamno nangna luna hairibadubu hayu hayu khanasi hairakhi. Mantri aduna haijarakhi. Lainingthoi bungo nanai aigi isa nipa asi lainingthogi isa ibema Rajkumari gi manama oiribi pirainu kobi asibu yamna nungsijakhre. Aduna ibema asigi puningi wafam amatang lainingthauna khangdokpiraga ayaba oirabadi nana aigi imau oijaningi hairakhi. Wado taraga ningthauna khali. Mantri asina hairibasi dharmagi wafamni. Nupi macha asigi ayaba leirabadi magi mamau oijage hairibani khanduna hairakhi. Mantri nangna hairibadu aina nupi macha asigi puningi oiba wafam amatang khanglakhige. Magi apamba leirabadi aisu yarage. Aidi hanasu nangi nafamda haikrabaduni. Miyoibagi apam nungsigi maramda amuk kutthingjiloisi. Adubu masidi mabu pamjai yabiyo haijaba wafamni thoina kaiba leiti. Aidi handak lina siklubadagi amuk hena dharma haibadu kaijaningdre. Ningthauna macha ibemabu yengladuna hairakhi. Ibema nahangna nanamagi mapungningi wafam amatang khangtu'u. Mahakpu mantrigi machanipा asina yamna pamjare. Mapa mantri nasu mabu mamau oijaningbadagi aigi famda yamna nolongna haijarakhi. Adubu ipana mahaki wafam khangdrabadi aina piba ngamde haikhi. Aduna nahangna nanama amadi imakpu khanghanduna makhoigi wafam amatang aingonda khanghalu hairakhi. Rajkumarina phagani pabung khurumjakhi. Rajkumarina mabungo amadi manamagi mafamda wafam asi haudoksakhi. Mabungo nadi isena pamlabadi aigidi karisu kaiba leiti haijarakhi. Mawpagi wasu masena tarabada asuna hairakhi. Ibema nahangna hairiba wafamdu iningthauna aikhoibu pokpiba ipa ima saktuna leirabana ipana haiba wafamdu nanamanadi hiktokchaningde. Aduna aihak yarage khumlakhi. Masigi nungsibu wahidu taraga Rajkumari amadi mapa ningthaudu yamna mapuning penjakhi. Ningthau asina mantribu kaukhaladuna hairakhi. Mantri haujikti nangi naning thungnaba aigi isa saklabi pirainubu nangi nasagi namau oinaba pirabani. Nahangna numit afaba yengjaruro namau longnaba. Ningthaugi wadu taraga mantri adu harau khibana ningthauda khurumjakhi. Mantri asina khankhi aikhoigi ningthau asi dharma yamna leiba mini. Mana haikhriba sing asi dharmagi oiba chumba ngaktani.
मागी मफमदा वरौबा थमलबदी दोष ओइगनी खंजखी मांगना मयुमदा लाक्तुना हराउना हायरखी इसासा ngasidi ipagi puningse yamna nungaire ining thona sanbiduna masa saklabi pirainobu aigi imau oinaba pibirakle paudam jakhi makoi punamak nungai jakhi masigi matungda mantrina numit aphaba yengladuna mantri masa ngairanga atangagi mase pirainoga lohongbikhi haujikti atanga kauba sina ningthau oiduna leibana mantri asina aisu an oiragle aigi sa ngairang su aigi hut sinduna mantri phamasi hanagi ningthau asida hangatjaraga pirage khaladuna ningthau aduda haijarabada ningthau ana aduna mamang nipa ningthauda nabaibu mantri hapu hairakhi maduda tangana harauna mabaibu bor mantri oire haina mayamge mafamda lauthokhi asumna makoi yamna nungaina ingna panminaduna leirakpana ningthau amasung mantri animak masani pa amamam pokle matamasida noma hingsabi ama mirei bak te kilaklamni maga si laibak aduda panba ningthau aduna hingsabi adubu yenglaga hairakhi nang na aigi laibak ta leiduna aigi leiriba jiba singa si noma noma ge asum asum sa thokkibada mi sasan punamak leisilaktre aduna ngasidi aina piriba khara asi saraga nongpok thangmada leiriba laibak ama leiribaduda chatlaga nangna saning masaduna nungaina leiro maduna nangi naning thungba ngamlagani laibak aduda panba ningthau adugi mamingdi atanga kaubani maharani adugi mamingna pedanga kaubani makhoi yamna dharma leibani nana saninge haiba punamak mana pijagani nungai kharba lamni hairakhi ningthau adugi wadu tabada hingsabidu yamna haraure magna pandhaba tawdana atanga ki leibak yaurak lei magna sum yengbada leibak asida leiriba miyoi singa sidi yamna dharma leiba minungsi leiba ngaktani aduga leiriba mi singa sisu sabada yamna haugani masa singa si yengbada yamna taru tanali khanduna mahangna mauna phajabi amagi saktam lauraduna imung amada changlakhi yum adudi hanuba amaga hanubi amaga leiba yumni hanuba adu yamna mahi hairami mana hingsaba hingsabi changba ngamdanaba yumgi dhari makhada mantra ma siamduna thanami maduna mahak dhari kakhatpa ngamdre hingsabi na khali hai karigino aina dhari kakhatpa ngamdriba sidi khanduna mahak yamna kire mahak handokduna amuk satpa horakle maduda lambida ngausinaba naha pakhang ahum khak thengnare makhoi ahumna masak khangdabi phajakhrabi mauna ama thengnabaduda hanglakhi isi bu haigadra itai mabu kaugadra kanagi de satpi kaduri bano hanglakhi nupi aduna suman ai purabi mahaki minoktuna nolaga hairakhi ai buro aina sali basidi ai bu pambi bani pa matang thijara ibani yumdi ada uri basingna sidagini khumlakhi nupi adugi wadu targa ni pa ahumduna hairakhi aikhoi ahumsu pakhang ngaktani nupi angang amata leijadri nupi aduna haima aidi tan sana thengna jaruredana aibu pambi barane hanglakhi wadu targa ni pa ahumduna sap manana pami pami hek khumlakhi nupi aduna kari wafamno amata sunatana nakoi ahumangna aibu pambiriba nungsibiriba aidi karam tawgani hairakhi makhoina aisu nangbu pamjai haina makhoi ahummak loina hairaklabada nupi aduna adu oirabadi nakhoi ahumgi manungdagi aibu hena nungsibiba ama aina khallage yabra hairakhi nipa sing aduna yai hainarakhi phare adu oirabadi anakpada leiriba chinga sida aigi yum ama lei masida aibu pambiba nipa adu aiga konana chapminarasi hairakhi makhoi ahumdu hingsabigi shaktina sumatpa saktamdu ujabada makhoi amuk nanthokpa ngamdre ahumak hingsabigi matung induna chapminakhre mi tadaba singdu yaurabada hingsabi aduna mayagi phajakraba yum ama lehale yum adugi manungda phajakraba potsinga leitiengduna leiba uhale madu ubudani pasing aduna mana nupi adu bulawningle
Makoina khali aibu khanbirabadi phaganida aibu pambirabadi phaganida khanaduna yumdugi manungda thariba phal singduda phamduna leinakhi hingsabidu makoi ahumgi manungda amma hana nahak asida changla hairaga mayagi ka amada pusinduna thami mana chana thangnaba ahawa thum mayamama mayana semlami aduga sumna hairakhi nangna chaningba thangningba pamba punamak chaduna nungaina layu nahakpu aina ipuroi boina khallabani hairaga kaadu thonglon silamlaga thoki mana makoi anina leiriba mafamduda changlaktuna amada mu hairakhi nahak amuk lao haiduna atopa ka amada thamlaga hanagigum chaning thaningba punamak chaw thau aina nangbu khallabani makoi thadu ukige hairaga thonglon sinduna thoki haujikti nipa amata ngaire mana ngasigidi masi hana charage khanduna nipa aduma numit aduda chathokle aduga hairakhi nakoina su aibu pamba sai pam khodana haw khreda haiduna numit kayani chaba thakpa phalaktraba hingsabiduna hauna sakhi asum tawna hingsabina makoi ohumbu noma gi amamam chathokre nipa ahumdu apambana langoiduna hingsabina chathokre masigi matungda hingsabiduna maya tawduna mi kaya chatholagle khungang singdagi mi mangbage wakat kaya ningthaugi mafamda lakle ningthau asina mabai mantri ga loinana thokliba mi mangbagi maram sing khanakhi adubu maram sengna puthokpa ngamlaktrabada ningthau asina maram asigi damak khanduna chaba thakpa changkhidri noma gi laibak asida mi mangbagi wakat ngakta lakhibana ningthau tawpham khanglaktrabada ningthau asigi awabagi mataw asi lainingthau pakhang mana uraduna ningthaugi mamangda laktuna hairakhi nangna wari budu waraganu nanga nasega na pokliba angang ani adu konungi sanathong mapanda makoina sanajaba yanaba mompak tharaduna mathakta angang ani dubu thamduna lehelu nahana phanglakpa napi sing adugi maset khara lang ahing bana kisenduna makhwangda punduna thamu makoi angang ani duna di hingsabi hatpa ngamgani atopa singnadi hatpa ngamloi hairakhi ningthau mikap tholakle atanga kawba ningthau aduna kari wafamno aigi sa sahi ahumda ngairiba sina matau karam tawna hingsabi hatkadoribano mi mangliba sisu hingsabina phaduna sabani hairami ningthau wakal thoktre laibak adusu mathanta mi amata chanakhidre matamasida hingsabi asina aina lambi chatpa mi kya phaduna sathokhibana mi amata chanadre aduna de aihak isak onthokduna migi yumda changduna asikpa tanja yenglaga tanja phangbada midu phaduna puraklaga charage khalakle asumna hingsabi masak lotuna numit khudingmakki migi yum khudingda bikyari saduna mi chikpa thirakpada laigi nongdamna masa wai sangdrabi thakum surabi nupi ama yum sangduna leirami mana nupi asibu kana leitringai da phaduna mi chafam aduda pukhre maduda nupi aduna hairakhi nangna aibu phari basi karigino hingsabin hairi ai hak laibak asida leiramba mi sing phaduna saduna hinglakpani adubu mi sing asina yamna seksina laikhibana kanamata phaba ngamdre aduna ai hak sadaba kuirakle isasi yamna sole aduna nahakpu phaduna charage khankhre aduna nangna aibu waroba tawraganu wadu taraga nupi aduna hairakhi nangna garba pubi aibu charabadi aigi ipukta yauriba angang asisu siba tabani pap yaujadriba angang asi hatpge dosna nahaksu angangi makhuta siba tabani soidana sibasu oyo hairakhi waidu taraga hingsabidu achumba masak khangdrabi mahakna asawbana thumatkiduna nupi adubu hatuna chathokhi mahake asiguma dos pab asi laikhibana ningthaugi mamangda pakhangbana magi macha amadi masegi macha pakhangbagi kripana phanglaba angang ani sida halalu hairibani pakhangba ibungona atanga amasung pirainubu mahaki manaini khanjaduna makoi masin mopana pokpa angang ani sibu mahaki masuni khanduna makoi anibu magun hapigi khanduna hairibani
ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯅ ꯆꯥꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯨꯛ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯌꯥꯎꯔꯝꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯞꯅ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯄꯨꯝꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯁꯥꯗꯣꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯔꯨꯒꯤ ꯄꯣꯂꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯪꯂꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯣꯏꯔꯦꯟ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯔꯒ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯠꯇꯨꯅ ꯂꯃꯟ ꯁꯤꯡꯒꯗꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯅ ꯆꯠꯄ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨ ꯃꯃꯪ ꯃꯍꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯤ꯫ ꯃꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯤ ꯆꯥꯕꯁꯨ ꯐꯪꯖꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯅ ꯁꯥ ꯁꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯥ ꯁꯟꯁꯤꯡꯗꯨ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯃꯌꯦꯡ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ? ꯁꯥ ꯁꯟ ꯃꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯃꯌꯦꯡ ꯇꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯄꯥꯟꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯈꯟꯅꯗꯨꯅ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯆꯤꯠꯊꯕ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯀꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯋꯥꯀꯠꯂꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯪꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯗꯨ ꯆꯨꯝꯂꯒꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯆꯦ ꯃꯕꯥꯏ ꯀꯧꯔꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯇꯥꯟꯅꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯏꯕꯥꯏꯁꯦ, ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯥꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄꯅ ꯍꯥꯠꯄ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯁꯥꯟꯅꯅꯕ ꯄꯣꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯊꯝꯂꯒ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯃꯊꯛꯇ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯂꯥꯡꯗꯅꯕ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥꯗ ꯃꯣꯝꯄꯥꯛ ꯑꯄꯥꯛꯄ ꯊꯥꯔꯒ ꯊꯝꯂꯁꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯁꯦꯟ ꯏꯕꯥꯏꯅ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯆꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯉꯥꯡ ꯆꯍꯤ 3ꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯅꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯦ ꯃꯕꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯈꯤ, ꯊꯣꯏꯅ ꯆꯤꯡꯅꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯤꯎ ꯇꯝꯗꯕꯅ, ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯤꯎ ꯇꯝꯕꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯧꯄꯥꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯃꯆꯦ ꯃꯕꯥꯏꯅ ꯌꯥꯔꯗꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯇꯥꯏꯗ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯃꯣꯝꯄꯥꯛ ꯑꯄꯥꯛꯄ ꯑꯃ ꯊꯥꯔꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯊꯝꯂꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯀꯝꯔꯪꯒꯤ ꯂꯪꯖꯥ ꯇꯔꯦꯠꯅ ꯇꯤꯜꯂꯒ ꯃꯕꯨꯗꯧꯅ ꯄꯤꯕ ꯅꯥꯄꯤ ꯃꯆꯦꯠ ꯈꯔ ꯂꯪꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯌꯦꯠꯂꯒ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗ ꯑꯃꯃꯝ, ꯈꯨꯖꯦꯡꯗ ꯑꯃꯃꯝ ꯀꯤꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ, ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯍꯥꯠꯂꯨ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯅꯣ ꯍꯥꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤꯗꯨ ꯉꯛꯄꯅ ꯂꯣꯏꯈꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯅ ꯁꯦꯝꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯨꯜꯂꯤꯕ ꯖꯟꯇ꯭ꯔꯗꯨꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯃꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯗꯅ ꯂꯩꯅꯈꯤ꯫ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯥꯕ ꯐꯪꯗꯕꯗꯒꯤ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯥꯅ ꯁꯨꯝ ꯊꯤꯔꯛꯄꯗ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯁꯪ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤꯗꯨꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯄꯨꯡꯅꯤꯡꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯀꯅꯥ ꯌꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯑꯀꯤꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯆꯪꯂꯛꯎ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯁꯨꯔꯕꯅꯤ ꯈꯟꯈꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯥꯅ ꯆꯥꯈꯤꯕ ꯃꯤꯔꯣꯟꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛꯇ ꯌꯥꯎꯔꯝꯕ ꯃꯥꯅ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯝꯈꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯆꯩ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯊꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯍꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯃꯤꯠ ꯅꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯌꯦꯡ ꯅꯥꯝꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯃꯥꯏꯊꯛꯇ ꯆꯤꯡꯊꯔꯦ꯫ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯊꯛꯇ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯈꯨꯗꯨꯝꯅ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯦ꯫ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨ ꯁꯤꯔꯕꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯑꯉꯛꯄ ꯐꯪꯅ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯔꯤꯕ ꯖꯟꯇ꯭ꯔ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨ ꯂꯥꯏꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯤꯔꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯣ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯍꯥꯠꯂꯦ ꯂꯥꯎꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯁꯤꯔꯕꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ꯫ ꯑꯅꯧꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯗ ꯃꯌꯥꯝꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫